أبدأ بسم الله الرحمن وبرحم دائم الإحسان فالحمد لله القادم الأواني الأخير الباقي بلا تحول ثم صلاة وسلام سرمدا على نبي خير من قد وهدى وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع وبعد فلفي وجوب المعرفة من واجب الله 20 صفة فالله موجود قديم باقي مخالف للخلق بالإطلاق وقائم غني وواحد وحي قدير مريد عليم بكل شيء سميع البصير والمتكلم له صفات سبعة تنتظم وقدرة إرادة سمع بصر آية العلم كلام استمر وجائز بفضله وعدله ترك كل ممكن كفعله أرسل أنبياء ذوي الفطانة بالصدق والتبليغ والأمانة وجائز في حقهم من عرضه بغير نقص كخفيف Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah la hawla wa la quwata illa billah. Yang saya hormati Al-Habib Abdullah, Al-Habib Muhammad, dan malam ini kita kedatangan tamu istimewa. Beliau dari negara yang jauh, tamu kita dari negara India. Semoga kedatangan beliau berdua yang keluar dari kampungnya, dari negaranya untuk menyambungkan ukhuwah persaudaraan antar sesama Islam, sebab nabiyuna wahid wa ilahuna wahid. Kita punya Tuhan kita satu, yakni Allah Subhanahu wa taala, dan nabi kita satu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita disatukan dengan kalimah satu, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Qala al-imam Qutb al-Irsyad wa Ghaith al-Ibad Al-Habib Abdullah bin Ali al-Haddad, wa aslu as-suhbah sidqul mahabbah wa sifa'ul mawaddah, wa mahma kana dhalik fillah wa lillah fa thawabu azim. Wa qala alaihi salatu wassalam, qala ta'ala wajabat mahabbati للمتحبين فيا والمتجالسين فيا والمتزاورين فيا والمتبادلين فيا. Beliau Al-Ustadz Wahidullah dan Ustadz Al-His, juga Al-Ustadz Taufik Qurrahman, juga Al-Ustadz Ahmadi, dan ini ikhwan juga datang ke majlis ini menyambung silaturahmi kepada kita semua, sebab beliau Ustaz Taufik Rahman dari Pondok Pesantren Al-Fatah Temboro, di mana di pondok tersebut sudah ratusan tahun pondoknya. Guru mulia Sayyidul Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, beliau pernah datang ke Temboro 2004. Beliau meneteskan air mata. Kenapa? Beliau sangat kagum sekali, sebab di sana perkampungannya mengingatkan akan qit'atun min tarim, sewilayah daripada bayangan beliau bagaimana tidak temukan di Indonesia sebagaimana di kota Tarim, yakni ada beberapa anak-anak kecil yang mereka sudah menutup auratnya. Dan kemarin kami juga mendapatkan nasihat dari beliau, walaupun tidak secara langsung. Beliau menganjurkan dan memerintahkan kepada murid-murid beliau untuk lebih mengedepankan ukhuwah persaudaraan dengan siapapun, khususnya ikhwan-ikhwan daripada Jamiah Tabligh dan ikhwan-ikhwan yang betul-betul kita disatukan dengan kalimah la ilaha illallah Muhammadun. Kita persaudaraan bukan hanya dengan
sesama muslim. Kalau kita punya tamu pun walau kafiran, apalagi tamu yang betul-betul beliau keluar dari negaranya untuk pengin mengikuti jejak ashab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imamul Haddad mengatakan bahwa yang namanya asli persahabatan, aslus suhbah itu sidqul mahabbah. Dalam hati kita jujur bahwa kita ada mahabbah antar kita. Dalam artian mahabbah yang apa? Tatkala saudara kita berbuat maksiat, maka hati kita merasa susah. Hati kita merasa tidak ridha apabila ada teman kita berbuat maksiat. Itu namanya as-suhbah. Itu yang namanya persahabatan. Persahabatan tidak dilihat dari warna kulit, persahabatan tidak dilihat dari kaya dan miskin, sebab gambarannya bagaimana sahabat Nabi Muhammad SAW. Rasulullah didampingi orang-orang kaya sebagaimana Sayyidina Uthman bin Affan, sebagaimana Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, sebagaimana Sayyidina Abi Waqqas. Pun pula Rasulullah didampingi oleh fuqara masakin. Beliau Sayyidina Abi Hurairah, Bilal bin Rabah mendampingi Nabi Muhammad SAW. Maka malaikat akan terkagum-kagum. Malaikat ini terkagum-kagum. Nanti kelak fi yaumul qiyamah ada orang yang wajahnya bersinar, wajahnya terang benderang. Mereka bukan para nabi, mereka bukan para wali, mereka bukan sahabat nabi, mereka bukan para nabi dan bukan rasul. Ini malaikat terbengong-bengong, malaikat terkagum-kagum. Siapa mereka? Orang-orang yang bukan nabi, bukan wali, bukan sahabat, bukan rasul, bukan orang-orang yang kelihatan orang-orang ulama, akan tetapi wajahnya bersinar. Mereka sebagaimana membuat kagum para malaikat. Siapa mereka? Orang yang mutahabbina fiyya, orang yang persaudaraan, berkumpul untuk mengucapkan kalimah la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, wal mutajalisina fiyya. Jadi kita duduk di sini ini karena Allah. Mohon maaf, majlis ini tidak kenal yang namanya politik. Majlis kita tidak mengenal yang namanya kampanye. Majlis kita tidak mengenal apa-apa. Majlis kita adalah mutajalisina fiyya, berkumpul karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Mohon maaf, kalian datang ke sini tidak ada yang dikasih duit. Kalian datang ke sini tidak ada yang apa-apa. Maka datangnya kalian betul-betul ke tempat majlis ini semata-mata pengen mendapat ridha Allah Subhanahu. Maka Allah mengatakan wajabat mahabbati, diwajibkan, wajib akan mendapatkan maqam, yakni mahabbah indallah, dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa mereka? Al-lil mutahabbina fiyya, orang yang berkumpul, saling sayang menyayangi, saling kasih mengasihi, duduk di pinggirnya bermunajat kepada Allah. Mereka orang cinta kepada saya. Wal mutajalisina fiyya, dan orang-orang yang duduk bersama karena Allah Subhanahu. Wal mutazawirina fiyya, dan mereka saling ziarah. Contohnya sekarang ini, beliau-beliau datang dari negara India, subhanallah, sampai ke Tegal, sampai mutazawirina fiyya, kita saling ziarah, kita saling berkumpul. Ini pun diajarkan guru-guru kami, guru mulia Sayyidul Habib Umar. Wal mutabadzilina fiyya, dan mereka pun siap untuk berkorban dengan saudaranya. Semoga kita akan mendapatkan maqam di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, maqam mahabbah. Allahumma amin ya rabbal. Pun pula namanya manusia, manusia itu tidak sempurna. Kita semua kecuali para anbiya wal mursalin, mungkin kita punya salah, cuma terkadang namanya kesalahan ada di peluk mutu mata kita, kita tidak lihat, tapi yang jauh kita lihat. Makanya kadang-kadang mungkin dari kami kurang menghormati, atau ada beberapa orang yang kurang ini. Semoga itu hanya merupakan proses saja untuk kita lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab majlis ini didoakan oleh guru mulia, majlis ini didoakan oleh Habib Umar bin Muhammad bin Salih bin Hafid, dan beliau mengatakan bahwa ikhwan-ikhwan beliau-beliau dari Jamiat Tabligh termasuk orang-orang yang lagi berjuang untuk berdakwah. Semoga jalan beliau-beliau betul-betul diridhoi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya tidak akan menghilangkan kesempatan yang baik. Mungkin beliau, di antara beliau ini memang tidak bisa bahasa Arab, juga tidak bisa bahasa Indonesia, misalnya cuma nehi-nehi ya, bahasa Indonesia, bahasa India ya. Jadi beliau ini
melihat, subhanallah, melihat saya, katanya ada seorang di sana ustadz namanya Abdul Basit, katanya mengingatkan ini persis kayak Abdul Basit ini di India ada Abdul Basit, mungkin dia Abdul Soleh nama lorong buah apa ya. Jadi ada ya, jadi masya Allah ketemu saya langsung, ini Abdul Basit, ini Abdul Basit siapa? Ternyata beliau punya orang yang kenal namanya Abdul Basit, senyumnya kayak saya, ya mungkin cetakan saya di India mungkin ya, cuma bisa nehi-nehi ya. Jadi ini beliau nanti insya Allah Ustaz Taufikur Rahman ini beliau yang akan menerjemahkan, bahasanya saya tidak paham, jadi si penting sampai tinggal mantuk-mantuk baik ya, masya Allah. Beliau yang lebih paham, beliau 7 tahun di Pakistan saja, beliau 7 tahun di Pakistan, jadi beliau yang akan menerjemahkan. Saya tidak bisa apa-apa, terus terang saja, saya cuma bisanya nehi saja udah. Jadi semoga duduknya kita ya, kita semoga betul-betul ada ketenangan dalam batin kita, Allahumma amin ya rabbal. Beliau Ustaz Al-Hais insyaallah akan memberikan kita mauidhah ya, sampean tinggal na'am ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Yang lihat wajahnya antum Ustaz. Ini apa namanya, materinya apa? Ta'aruf apa? Biasanya itu maratil ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim, amma ba'd. Fa'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna as-sam'a wal basra wal fuada kullu ulaika kana mas'ula. Sadaqallahul azim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, al-amru bil ma'rufi hasanatun wan nahyi 'anil munkari hasanatun. Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyul karim. अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ी खुशी की बात है कि हम इस दीनी मदरसे के अंदर एक इदारा जिसके जलसे में अल्लाह ने हमें शिरकत का मौका अता फरमाया है, इस जलसे के मुंतज़िमीन, मुदर्रिसीन, तलबा-ए किराम, सबका हम तहे दिल से शुक्र अदा करते हैं कि ऐसे अहम मजलिस में दावत की निस्बत पर आए हुए साथियों को आपने थोड़ी देर बात करने का मौका दिया है। बस मुख्तसर सी وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى: إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الأمر بالمعروف حسنة والنهي عن المنكر حسنة. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah pada kesempatan ini Allah Subhanahu wa taala beri kesempatan kepada kami semua untuk berkunjung ke madrasah majelis taklim, dan Allah SWT beri kesempatan kepada kami juga untuk menghadiri majelis-majelis taklim, majelis yang membicarakan tentang ilmunya Allah SWT. Kami merasa sangat beruntung sekali, dan kami mengucapkan terima kasih kepada pengasuh pondok dan ustadz-ustadz
masih sempat, masih mau-maunya, masih sudi mengundang kami semua untuk menghadiri majelis ini. Kami tidak bisa mengucapkan apa-apa, kami hanya bisa mengucapkan terima kasih banyak sekali kepada pengasuh pondok, kemudian ustadz-ustadz dan santri-santri semua. Al-ulama warasatul anbiya, उलमा अंबिया के वारिसीन हैं, नबियों के वारिसीन हैं। ख़ासकर इस वक्त में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वारिस में से हैं। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने बाद जो नबूवत का अहम काम छोड़ कर गए हैं, जो आदमी जिसके एकदम क़रीब हो और नज़दीक हो, उनका ज़्यादा हक़ बनता है कि उनका काम वो करे। इसलिए फरमाया कि जो दीनी इल्म हासिल करने के लिए आए हैं वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेहमान हैं, और उलमा ये नबियों के वारिस हैं, ख़ासकर हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वारिस हैं। असल दीन का काम, नबूवत वाला काम करने की ज़िम्मेदारी हमारे ऊपर है, अज़ीज़ तलबा पर और उलमाए इकराम पर, क्योंकि हमारा रिश्ता हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम से क़रीब का है, एकदम क़रीब का है। दूसरे सिर्फ़ कलिमा पढ़े हैं। हमें इल्म की विरासत की ज़िम्मेदारी भी अल्लाह ने हमें दी है, और अज़ीज़ तलबा उस इल्म को लेने के लिए मदरसे को पहुँचे हैं। असल तो काम के हक़दार हम हैं। अभी मैं खुतबा में आपके सामने जो आयत करीमा पढ़ा था, उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 3 चीज़ों का ज़िक्र फरमाया है। सबसे पहले आँख और कान और जो है दिमाग, ये 3 चीज़ों के अंदर सबसे ज़्यादा जो इस्तेमाल करने वाला तबक़ा है वो हम उलमाए इकराम हैं और तलबाए इकराम हैं, कि अपने आँखों से किताब को देखते हैं और कानों से उनको जो है, जो उस्ताद हमें हदीस की किताबें पढ़ाते हैं उसको अपने कानों से सुनते हैं, और आँखों से देखकर उस किताब के माने को, मफ़हूम को, सारे चीज़ों को हम उसे निकाल के पढ़ते हैं, पढ़ाते हैं, और फिर उसके बाद एक एक मसले की तहक़ीक़, उसकी समझ, ऊंचाई नीचाई, और एक एक मसले के अंदर इख्तिलाफ़ात, और फिर उन सारे हदीसों को जमा करके ये जो है दिमाग के अंदर उसको मेहनत डालकर उसके अंदर से मसाइल निकाल के उम्मत के सामने पेश करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ये फरमा रहे हैं कि इन चीज़ों को जो हमारे इस्तेमाल में आते हैं, सबसे पहले हमसे सवाल होगा कि तुमने दुनिया के अंदर मेरी बंदगी करने का हक़ कहाँ तक अदा किया है। तो इस सवाल के एतबार से भी हम ये कह सकते हैं कि हमारी ज़िम्मेदारी इस पर हक़ बनती है। तो भाई दोस्तों बुज़ुर्गों, मुख्तसर सी एक बात है, बस बात को ख़त्म करेंगे। एक जो है, आप हम हज़रात यहाँ पे जो आए हैं, इल्म दीन को हासिल करने के लिए आए हैं, बस एक ही बात। तो इल्म दीन हासिल करने के लिए हम आए हैं। फरमाया कि एक है इल्म और दूसरा है दीन। इल्म मुज़ाफ़ है और दीन मुज़ाफ़िले है। इल्म दीन हासिल करने के लिए हम लोग जो है 8 साल या 9 साल 10 साल तक का वक्फ़ा देते हैं। मुज़ाफ़ मुज़ाफ़िले के अंदर दोनों इसम का एक ही मुक़ाम दिया जाता है। जब इल्म के लिए 8 साल 9 साल दे रहे हैं तो दीन के लिए कितना देंगे? बस इतनी सी बात है कि आप फारिग होने के बाद 1 साल अल्लाह के रास्ते में वक्त लगाइए कि जमातों की सही निगरानी, सरपरस्ती और इल्म दीन के एतबार से सही दीन हम उम्मत तक पहुँचाने वाले बनेंगे। लिहाजा आप सब तलबा से, उलमा इकराम से यही दरख्वास्त है कि इल्म और दीन जो मुज़ाफ़ मुज़ाफ़िले है, इसके अंदर इंसाफ का मामला करें। इंसाफ का मामला यह है कि 8 साल इल्म के लिए दिए तो 8 साल दीन की मेहनत के लिए भी दें, लेकिन उससे और कम करके कि आपका वक्त बहुत कीमती है तो 1 साल अपने पढ़ाई से फारिग होने के बाद इस दीन की मेहनत के लिए दें।
तो इंशाअल्लाह हम इसी बात पर अपनी बात को ख़त्म कर रहे हैं। अल्लाह पाक हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। Hadirin dimulakan Allah Subhanahu wa taala, al ulama warasatul anbiya. Ulama adalah pewaris para nabi. Nah, jadi para nabi ini mempunyai ilmu yang sangat tinggi daripada Allah Subhanahu wa taala. Terutama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau ini wafat meninggalkan satu ilmu yang besar, dan ilmu itu menjadi tugas umatnya, karena Nabi kita adalah penutup para nabi, khatamul anbiya. Sedangkan kerja Nabi ini akan terus berlangsung sampai hari kiamat. Maka yang berhak untuk meneruskan kerja beliau adalah umatnya. Dan yang lebih berhak lagi, karena ulama ini adalah pewarisnya para nabi, terutama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka yang lebih berhak di antara umat ini yang meneruskan kerja beliau adalah ulama. Karena ulama ini adalah pewarisnya para nabi yang mempunyai hubungan dekat sekali dengan nabi, mewarisi ilmu beliau. Maka apa yang paling berhak untuk meneruskan kerja Nabi adalah para ulama. Walaupun kerja ini pada hakikatnya bukan tugasnya para ulama saja, tapi tugasnya setiap individu yang telah mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maka dia berkewajiban untuk meneruskan usaha Nabi, yaitu apa? Amar ma'ruf nahi mungkar, mengajak kepada yang baik dan mencegah daripada yang mungkar. Inilah tugas daripada umat ini, meneruskan daripada perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian hadirin dimulakan Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana ketika pembukaan kami telah membaca satu ayat, inna sam'a wal basara wal fuad. Inna sam'a wal basara wal fuad, sesungguhnya pendengaran, penglihatan dan hati ini semuanya akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala mengenai pertanggungjawabannya. Nah, kita dalam mencari ilmu ini apa? Tiga-tiganya kita gunakan semua. Pendengaran kita dengarkan, penglihatan pun kita gunakan, dan hati kita gunakan juga. Pendengaran untuk apa? Untuk mendengarkan arahan-arahan, keterangan-keterangan ustadz ketika menerangkan. Kita dengarkan dengan sungguh-sungguh. Kemudian kita lihat pengamalannya ustadz, pengalaman-pengalaman kita yang kita kaji, kita wujudkan dalam kehidupan kita. Kemudian kita masukkan dalam hati kita. Sehingga apa? Ketika ilmu masuk dalam telinga kita, kemudian kita lihat pengamalannya dalam kehidupan dan masuk ke dalam hati, maka kita akan mampu untuk mewujudkan ilmu kita yang kita kaji dalam kehidupan kita. Inilah hakikatnya ilmu. Hadirin dimulakan Allah Subhanahu wa taala, bukannya sekitar dikaji saja, tetapi kita wujudkan ilmu yang kita kaji dalam kehidupan kita. Hadirin dimulakan Allah Subhanahu wa taala, maka atas pentingnya perkara ini, kami satu jamaah India ini belajar menyampaikan apa saja yang kami dapat daripada ulama-ulama kami. Bukan berarti kami mau menggurui, tidak, tapi mau belajar meniru daripada usaha yang telah dihidupkan oleh Rasulullah SAW, yang diteruskan oleh para sahabatnya. Dan ini adalah tanggung jawab kita semua. Nah, maka tadi bilang, kalian ini semua adalah para ulama, sebagaimana yang tadi disebutkan pewarisnya para nabi. Sebagaimana Nabi telah mewariskan ilmu kepada kita, kita pun bertanggung jawab untuk mewariskan ilmu yang kita dapat kepada orang lain. Dengan apa? Menyampaikan kepada mereka semua yang belum tahu. Insya Allah subsidi, insya Allah ya. Jadi, kemudian apa? Kita tuh sekarang sedang belajar ilmu din, katanya, ilmu agama. Jadi kalau dalam tata bahasa Arab, ilmu din ini susunan idhofah, ada mudhof, ada mudhof ilaih. Bagaimana kita kita harus insaf, kita harus bersikap adil antara mudhof dengan mudhof ilaih. Sebagaimana apa? Untuk mencari ilmu saja kita harus meluangkan waktu 8 tahun, 10 tahun mungkin. Nggak tahu di sini kurikulumnya berapa tahun. Nah, intinya minimal segitulah, 8 tahun, 10 tahun. Nah, ini untuk apa? Untuk mencari ilmu sebagai pengetahuan kita, supaya kita mempunyai nur, cahaya daripada Allah yang menunjukkan kita kepada jalan yang benar.
Maka apa? Kita pun harus berani meluangkan waktu untuk din, untuk agama, untuk agama. Sehingga ilmu yang kita dapat, kita betul-betul amalkan dalam agama dan wujud dalam kehidupan kita. Sebagaimana para sahabat radhiyallahu anhum, mereka ini bukan hanya belajar saja, tetapi apa? Mewujudkan ilmu yang mereka dapatkan dalam kehidupan mereka. Maka apa? Maka kami mengajak kepada semua hadirin, terutama santri-santri, bagaimana apa? Latihan. Mungkin kalau sudah lulus, nanti Pak Kiai pengasuh pondok ini diminta untuk mengarahkan mereka supaya bisa apa? Supaya bisa meluangkan waktu. Katanya 1 tahun, kalau ulama 1 tahun katanya. Katanya kalau belajar aja bisa meluangkan 8 tahun, untuk agama kalau nggak bisa 8 tahun bisa minimalnya setahun katanya. Seperti itu. Ya kami nggak bisa banyak-banyak nyampaikan, cukup sekian saja. Kalau ada benarnya dari Allah SWT, kalau ada kesalahannya atau yang kurang berkenan di hati tuan-tuan, kami mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, alhamdulillah. Saya hanya melihat bagaimana kebesaran baginda Nabi Muhammad SAW. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Begitu mulianya Rasulullah SAW. Bahasa yang berbeda-beda, bentuk tubuh yang berbeda-beda, tapi Nabi kita satu, Nabi Muhammad SAW. Yang diajarkan di pondoknya Pak Ustaz Taufik itu Masya Allah, setiap tahunnya imtihannya, haflah akhirus sanahnya itu yang khatam Al-Quran langsung bil ghaib itu sampai puluhan, yang hadis Bukhari Muslim apal itu sampai ratusan. Saya melihat sendiri bagaimana beberapa santri-santri beliau memang karena pondoknya juga sudah berumur sampai hampir 100 tahun lebih Ustaz ya, benda 100 tahun lebih itu setiap imtihannya itu beberapa orang yang sampai khatam tersebut. Maka insya Allah saya ada niatan semoga nanti ada beberapa santri yang bisa dikirim ke sana untuk belajar mengambil hikmah, mengambil ilmu yang manfaat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dan duduknya kita insya Allah menyenangkan hati Nabi Muhammad SAW. Kata Rasulullah SAW, apabila ada seorang golongan berkumpul dari daerah yang berbeda, dari tempat yang berbeda, dari warna kulit yang berbeda, insya Allah dan disatukan oleh kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, pastinya akan mendapat ridha dan Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi mengatakan yaqulullah taala wa qala alaihi salatu wassalam yaqulullah taala yaumul qiyamah aynal mutahabbuna bizalali. Nanti di yaumul qiyamah Allah akan mengatakan di mana orang-orang yang cinta kepada saya karena kemuliaan saya. Semoga kita termasuk orang-orang yang dicari dan akan mendapatkan. Di situ dikata al-yaum adallahum fi dhilli yauman la dhilla illa dhilli. Satu masa yang tidak ada naungan kecuali naungan Allah Subhanahu wa taala, dan itu akan diperuntukkan bagi mereka orang-orang yang mutahabbin, bagi orang-orang yang saling cinta mencintai, saling kasih mengasihi, saling suhbah, hubungan yang baik. Allahumma. Sebab sering saya katakan, pemikiran kita dalam berdakwah jangan lingkupan-lingkupan hanya antar kampung saja. Kita harus masyrab kita, pemikiran kita harus fil alam. Kita harus betul-betul bagaimana seluruh dunia orang cinta dengan Nabi Muhammad SAW. Kalau kita hanya lingkupannya lokal saja, lingkupannya hanya warga saja, nanti tatkala kita akan ada orang yang datang mungkin modelnya berbeda, kita langsung akan punya pemikiran yang salah. Contoh masalan ya, ada beberapa ikhwan teman dari saya sendiri, misalkan siapapun, waktu saya pernah satu saat pengajian di daerah jauh lah lumayan, itu melihatnya sudah aneh duluan. Padahal mohon maaf, saya berjalan dengan istri saya juga mutahajibah, kadang-kadang ada sampai anak kecil lari-lari ketakutan. Kita kadang-kadang membawa aturan Rasulullah SAW, memegang syariat itu seperti pegang bara, dipegang panas, dilepas mati. Cuma kadang-kadang yang baik itu malah menjadikan pandangan yang kurang baik. Sampai istri saya ngomong sama saya, kenapa Buya, apa kita kok kalau beli sesuatu kok orang sudah mandangnya kok sudah, jadi pandangan mereka hanya pandangan zahir. Maka sekarang zaman sekarang yang ma'ruf jadi mungkar, yang mungkar jadi ma'ruf. Bada ad-dinu ghariba wa sayaudu ghariba fatuba lil ghuraba. Akan datang agama Islam dengan sesuatu yang aneh,
akan diambil dengan aneh. Aneh itu dalam bentuk apa? Dalam thalabul ilm. Ngaji, kita sudah orang ngaji sekarang sudah dianggap aneh. Orang ngaji kan kita misalkan di sini banyak, berapa orang yang tidak ngaji? Naudzubillah min dzalik. Jadi saya terus terang saja, karena majlis ini muttasil bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kami punya guru mulia kami Sayyidul Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Beliau mewanti-wanti kepada murid-muridnya untuk memperbanyak ukhuwah, untuk memperbanyak persaudaraan, untuk memperbanyak daripada ikatan-ikatan kalimah la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Jangan sampai kita suudzon kepada orang. Kalau kita suudzon kepada orang, apa kita sudah tentu lebih baik dari mereka? Mohon maaf, kita tentu lebih baik dari mereka. Tatkala ikhwan-ikhwan kita, saudara-saudara kita, mereka sampai khurujud dakwah, mereka berkeliling antar kampung ke kampung, sedangkan saya tadi ngomong sama beliau-beliau, saya dhaif, saya belum bisa keluar kemana-mana, tapi ikhwan-ikhwan ini sudah junudun. Mereka, Habib Umar mengatakan junuduna, kata Habib Umar. Maka semoga kita semua bisa menjadikan satu persaudaraan, satu ukhuwah, satu suhbah persaudaraan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan saya yakin seyakin-yakinnya malam ini insyaallah tersenyumnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat bagaimana dari negara berkumpul di tempat yang satu. Kemarin katanya baru ada perkumpulan di Bangladesh, itu hampir 6 juta jamaah dari seluruh dunia berkumpul. Saya pernah dengan satu pengacara dari Malaysia, saya datang waktu melakukan umrah, saya ngomong pada beliau, Bapak mau kemana? Oh Beb, kami punya markas Beb, kami punya tempat. Setiap ketemu, pernah saya punya teman dari Mesir, saya datang kepada beliau, saya ngomong sama dia, Ustaz, antum kenal enggak dengan dia? Enggak Beb, saya baru ketemu, tapi perhubungannya, ukhuwahnya sudah sangat kuat. Saya melihat guru mulia saya sendiri, Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Tatkala beliau habis sholat zuhur, ada beberapa ashab daripada ikhwan jamaah tabligh daripada bikin halaqah di Darul Mustafa, mereka datang. Habib Umar langsung menemui beliau dan bersalaman dengan beliau, bercengkrama dengan beliau, bermusyawarah bagaimana yang namanya dakwah. Nah, kami pun waktu itu di Hadramut, kami diberitakan untuk khuruj hampir 40 hari, ada yang 3 hari, ada yang 1 hari. Cuma taksir minnana dhaif, saya merasa dhaif, hanya beberapa kami yang bisa khuruj dakwah. Insyaallah semoga kita menjadi junudun min junudillah. Saya teringat bagaimana Al-Habib Abdul Qadir Al-Imam yang insyaallah tahun tanggal 2 April ini kita bareng-bareng, sebagian yang akan ikut dengan saya ziarah hall ke beliau 2 hari, malam Sabtu dan malam Ahad, tanggal 2 April. Tadi brosurnya sudah dibagikan, cuma mohon maaf ini kursinya sangat terbatas dan hanya ikhwan saja, akhwat belum bisa kami ajak. Mungkin mereka nanti kapan saatnya gelombang keberapa, tapi untuk tahun ini kita akan mengadakan ziarah. Yang paling utama kita sebenarnya mau ke hadir hall Al-Imamain, Imam Al-Khabar Al-Qutub Sayyidina Maulana Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Al-Fiqih, yang beliau Al-Habib Abdullah mendapatkan gelar doktor dari negara India. Beliau seorang muhaddis yang hadis sampai jutaan hadis dan diberi gelar doktor dari Universitas India. Nah, beliau ini insyaallah hallnya tanggal 2 April hari Ahad, kami akan mengadakan ziarah mulai dari Demak, kemudian ke Tuban, Mbah Junan Bonang, kemudian Sunan Gresik, Malam Ibrahim, Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segar Sahibul Gresik, kemudian ke Sunan Ampel, kemudian ke Al-Habib Muhammad bin Ahmad Al-Mukhdar yang wajahnya tasyabbuh bin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita akan menuju Kota Malang, hadir hal tersebut. Setelah hal kita langsung menuju Kota Tegal. Semoga perjalanan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan siapa-siapapun di antara kalian akan ikut, kami mohon secepatnya untuk mendaftarkan karena waktunya dan pesertanya hanya terbatas, hanya 45 jamaah saja. Semoga kita diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan saya terus terang malam ini sangat senang gembira dengan datangnya teman-teman kita, ikhwan kita, saudara-saudara kita, yang saya memikirkan, yang saya pikirkan hanya bagaimana dakwah Nabi Muhammad SAW. Ternyata Islam bukan di kita saja, kita melihat orang-orang seluruh dunia, kita mengenal bagaimana ajaran Rasulullah SAW. Semoga duduknya kita diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar
الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين وليس نرجو سواك فادرك إلهي دراك قبل الفنا والهلاك يا عم دنيا ودين يا أرحم الراحمين يا أرحم